Bonjour à tous, merci d'être avec nous encore cet après-midi. Comme d'habitude, bien sûr, sur Kanal Austral, dans l'émission Parole d'artiste. Cet après-midi, on a quelqu'un qui fait du love, qui fait de l'amour. Mike, il s'appelle Mike Love. Koman i lé, Mike Love ? Hein, ça va bien ? Ça va ? I fé anou plézir d'avoir aou konmsa avèk nou parske ou lé déza venu, bien sûr, na kèk tan de sela. Oui. É la, ou revien avèk de nouvo son. Oui. Hein. Alor, kosa la ariv aou, donk, toujour dan le love oubien sinon, shanj in ti pé ? Shanj in pé, mé toujour dan le love mèm. Hein, hein. É kèl morso konmsa ou sa shant avèk nou zordi, ou sa shant pou nou zordi ? La, ma fé in reggae love. In reggae love. Ouais. Hein, moin té koné séga love, moin té koné zouk love, mé la, mintnan, mi sa konèt reggae love. Oui, bin la, ma éséy in kou le reggae love, pou gard kosa i donn. Eh bin, di donk, i égzis sa, reggae love, alor ? Bin, ma la éséyé, bin. Moin té koné reggae roots. Ouais. Hein, reggae angazé, machin. Mé la, dan le reggae, la, poukoi avoir shoizi se son-la ? Bin, ma la di, bin, té, bin, mi sa éséy in kou le reggae love, mi koné na séga love, zouk love, mé le reggae love, mi di pa la poin, mé... Ouais. Parske avan, ou té fé du séga, alor. Oui, séga. Séga, alor, sa, ma té koné aou dopi lontan, oui, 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 la-dsi, hein. In viraz, alor, ou la fé in viraz. 90 degré, konm la, banna i di, oubien 180, non, pa ankor 180, 90 degré solman, ou la bèz in ti viraz konmsa, parti fé in reggae. In reggae love. In reggae, ouais, in reggae. Kisa la ékri le morso ? Bin, lé amoin mèm. Ah, ou mèm, oui, hein. Le morso i apèl koman ? Alèz. Alèz, hein, trankil, koi. Oui, alèz, oui, trankil. Trankil, trankil. I parl de koi dan le morso, la ? Mé i parl lamour. I parl lamour, hein. Nou va ékout in ot morso talèr, mé la, se morso-la, Alèz, hein, Alèz. Ou la ékri sa, na konbien de tan de sa, lé vit, lé rapid, sa, dèrnièrman la, oubien sinon, sa ? Non, non, na in moi. In moi ? Oui. In moi ou ékri in morso, in moi ou la fine fé le son, in moi ou la fine fé, anfin, le clip, non, pa ankor, hein, non, non, la-dsi, hein. Non. Mé in moi, le son, tout lé bon, tout lé fé, tout lé fini. Oui, mon kamarad la fé l'instru. Ouais. É amoin, ma la konpozé. Ouais, kisa out kamarad ? Sé Joey. Joey ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Ali la fé l'instru. Oui, sé li la fé l'instru, sé li mix, sé li fé le mixaz, tout. Ah bon, hein, hein. É ou parl de koi dan le morso la ? Mé lamour, é alèz, é avèk toi, é mi... Si domin ou devé fé in clip, par égzanp, hein, ou devé fé in clip dan lekèl néna in ti istoir, i parl de se morso la, ou noré fé koman ? Ou noré mèt kisa dedan, ou noré parl de koi dedan ? Bin, bann amouré, bien sir. Ah bon ? Bin oui, bin, i parl lamour, santiman, tousala, avèk ou, tousala, dakor. É... Ah, sé in afèr ou yèm sa, hein, lamour, santiman. Bin, lé oblizé. Banna i paré di konmsa ke ou yèm bokou, bokou, bokou tout sak lé santimantal dan bann morso, i resan dayèr. Bin, dan la vi, fo yèm lamour mèm, mé... I fo yèm sa. Fé lamour, fé pa la guèr. Fé lamour, fé pa la guèr. Dopi konbien de tan ou shant, ou, di anou in ti kou ? Non, avan, mi té shant, bin, pou kas lé kui konm ti kréol. Hein. Bin la, ma mèt amoin vréman par moin mèm. É mi ékri mon bann tèks par moin mèm. É apré, mi anvoy pou mon kamarad Joey. Pi apré, sé li ki fé tout. É sé li ki mix, sé li ki fé le son. Ou na dé troi morso konmsa la, ah, oui. Machin, parske dopi mi koné aou, ou fine fé dé troi morso, non ? Ah oui, na séga love, na tout reggae, séga, tout. Hein, le morso la mié marshé dan bann morso, sé lekèl ? Le mié marshé, sé Mo Gaté. Mo Gaté. Ouais. Hein, hein, Mo Gaté. Mo Gaté, Mo Gaté, sété, i fézé koman sa, si i doi fé in ti morso an a cappella konmsa, la, ou... Mo Gaté ? Ouais. Mo gaté ziska zordi, nout lamour pé kontinié briyé. Ansanm, na kréé nout ti foiyé. Malgré tou, nou bien éré. To donn amoin in zoli ti bébé. Mèrsi tou, mon bien-émé. É poukoi ou la fé sa an morisien, ou ? Bin, ma la ékri sa an morisien, mé ma vit i pas. Ah bon, dakor, parske ou na pa tro lèr d'in morisien, ou ? Oui, bin, mi lé plis alèz ladan. Plis alèz ladan, alor. Ouais, souvan, mi mélanz in ti pé lé dé. É poukoi ? Parske dopi lontan, ou té ékout rienk séga morisien, oui, séga, plito bann séga Cassiya, Cassiya, Cassiya. É, koman i apèl ankor lot shantèr la, Jean-Claude Gaspard é tousa. Oui, voilà, voilà. Ouais, ouais, mi koné, ouais, kan i ékout aou shanté, mi koné ladan, néna in pé de Jean-Claude Gaspard, oui, la. Oui. Lé bon, ouais, ouais. Ou la désid fé out bann mizik mintnan an reggae, ou la inspir aou de kèlkin, pli partikilièrman Bob Marley, bien sir, oui, forséman, mé apré, ou na dot konmsa, ou ékout in ti pé de reggae. Oui, reggae, oui, oui, reggae, mé alor, kosa mi vé dir, Bob, té ékout in pé Bob Marley, é bann Alpha Blondy, Alpha voilà, Blondy, konmsa. Tousa, hein. Oui, Tiken Jah Fakoly. Oui. Mé sa, mi té, bin, in zour, si mi fé in reggae, Mi sa fé in kou, in reggae love. In reggae love. Ouais. Dakor, alé, bon, alor, nou va ékout aou tout de suite sur sèn, la, parske Richard va mèt la mizik, ou va shant dési. Hein, sé pa in playback, hein, nou signal tout le monde ke sé pa in playback, sé vréman in mizik a l'arièr é ou shant vréman pou de vré dési, hein, parske isi, i shant pa pou de fo, i shant pou de vré konmsa, hein. Le morso i apèl Alèz. Alèz. É ou sava tout de suite laba, é apré nou artrouv aou tout de suite isi, mèm androi, mèm plas, é tousa. Lé bon ? Pa de problèm, hein, avèk tout bann karo d'boi par dèrièr ou laba, é bann zanimo antrinn fé dézord lot koté laba, hein. Lé bon ? Alé, lé parti, nou rovien dan in ti linstan. Avèk toi, mon santi moin alèz. Ou tousèl ki donn moin lanvi émé. Dan out lé bra ki mon santi moin éré, mon bébé. Avèk toi, mon santi moin alèz. Ou tousèl ki donn moin lanvi émé. Dan out lé bra ki mon santi moin éré, mon bébé. Dépi ke ou fine rant dan mon lavi, ou fé reviv mon lékèr aswafé. Out prézans fine konblé mon solitid. Koman diré, retrouv moin anprizonié. Ou mèm mon lalimièr dan lobskirité. Ou mèm la flam a nétoiyé mon lékèr. Kan ou résof moin dan salèr ou léko, mon lamour pou ou i bril ankor pli for. Avèk toi, mon santi moin alèz. Ou tousèl ki donn moin lanvi émé. Dan out lé bra ki mon santi moin éré, mon bébé. Avèk toi, mon santi moin alèz. Ou tousèl ki donn moin lanvi émé. Dan out lé bra ki mon santi moin éré, mon bébé. Vréman, mon ti ézité pou apros toi. Pa pèr ki ou rézèt moin, pèr mon fine tronpé lor out lintansion. Mé non, zordi ou pran in plas inportan dan mon lavi. Ou konfi moin la klé out lékèr, zis dan out roiyom ki mon pou régné. Zis toi ki fé moin résanti lamour son imansité. Vréman mon lékèr baté dan out koté. Pou toi, mon pré pou al défié le mond antié. Pou nou lamour rès kontinié briyé konm in solèy. Oui, avèk toi ki mo alé. Avèk toi mon santi moin alèz. Ou tousèl ki donn moin lanvi émé. Dan out lé bra ki mon santi moin éré, mon bébé. Avèk toi mon santi moin alèz. Ou tousèl ki donn moin lanvi émé. Dan out lé bra ki mon santi moin éré, mon bébé. Avèk toi mon santi moin alèz. Ou tousèl ki donn moin lanvi émé. Dan out lé bra ki mon santi moin éré, mon bébé. Avèk toi mon santi moin alèz. Ou tousèl ki donn moin lanvi émé. Dan out lé bra ki mon santi moin éré, mon bébé. On est encore ici même, on est retourné, ben, en tout cas, Mike Love, Mike Love, Mike, Mike. Mike Love. Love, sé in pé amérikin, out zafèr la, non ? Ouais, pi... Bin, é apré se morso, Alèz. Alèz, in. Ou lé trankil, ou lé dedan, la, sé in ti morso trè klas, trè, trè dou. Sa ou yèm, sa, bann morso konmsa, oui, la, in. Ouais, ouais. La, nou sava su in ot rejis, nou, la, in ot morso ki apèl Nout Libèrté. In, Nout Libèrté, sé in morso ki lé pa ankor sorti osi, sa. La fini ? Fine sorti, sa. Oui. Nout Libèrté lété avan Alèz oubien le kontrèr ? Sé Alèz avan, apré Nout Libèrté. Apré Nout Libèrté. Donk, si, konm mi konpran bien, talèr ou la di amoin konmsa, ke ou la fé Alèz na apépré in moi de sela, oui, sétadir ke Nout Libèrté, sé tout de suit dan la foulé apré ? Oui, oui, sé sa. Tout de suit dan la foulé apré. Voilà. É la, ou fine anrozistré, fine mastérizé, fine machin tout la. Oui, bon, mé mon kamarad Joël, la fine fé tout. Ah, ou néna in bon kamarad, ou, in ? Oui. Li travay vit, li, in ? Oui, mé mi big up ali, big up à Joël. Mèrsi bien, mon frérot. An tou ka, li yèm aou bien, parske dèk ou fé in morso, tout de suit, in instan, in instan, li la fine fé le son dési. Oui, dopi l'île Maurice, li la fine. Ah, ouais, ouais. Ah, li lé à l'île Maurice, alor ? Ah oui, sé à l'île Maurice. Sé pou sa ke mi konpran myé, parske banna na la kapasité d'alé trè vit, alor ke shé nou isi, pétèt ke i fo 2 moi ou 3 moi ou 1 an ou 2 an pou gingn in bon son. Laba, in instan. Ah non. Non, moin pa di sa, mé mi préfèr ke sé li, li donn amoin in bon kou d'min. É Ant nou, i kout moin shèr. In ? Non, mé zis ant nou, anfin, moun i ékout anou, i kout moin shèr. Non, bin, li èd amoin bokou, bokou, bokou. Si in afèr lé pa bon, li di amoin, eh, bin, sa lé pa bon, sa, bin, sa lé bon, sa lé bon. Bin, li viv à Rodrigues, mé, bin, li viv à Maurice, mé sé in Rodrigué. Ah bon ? Ah, sé in Rodrigué. Dakor. É li fé la mizik laba avèk dé vré instriman, oubien konm in beatmaker ki fé dé instriman ? Ah non, bin, sa, sé lordi, in. Ah ouais, tout lé fé avèk in ordi, sétadir in mizik asisté par ordinatèr, ouais, mé solman, avèk in pianomèt, épi apré, mi koné pa koman li fé sa, mé sé avèk lordinatèr. Dakor, dakor, dakor. Ou san ou lib, ou ? Ouais. Non, parske ou la ékri in morso la, i apèl Nout Libèrté. Libèrté. Ouais, Nout. Sé pou sa mi domann aou si ou san ou lib, in. Ouais. Parske normalman, kan ou poz in késtion konmsa, sé kan ou na 18 an, 19 an, ou mèm 17 an, ou sa pas le bak filo laba, ou lé an terminal, pou gingn le bak, koi. Oui, oui. Inn dé késtion ki pé réponn aou, sé dir konmsa, èske ou san ou lib, in, é ou la pa atann tousa, ou la fé in morso i apèl Nout Libèrté. Alor, de kèl libèrté ou vé parl ladan ? Nout Libèrté, la, mé sa, i parl déza. É fo la nou mèm. Si nou na poin libèrté, mé koman nou fé ? Nou pé pa égzisté. Bin oui, fo nou néna libèrté. Ah ouais. Solman, nou fé ali bon. Ah ouais. Sinon, fo pa nou fé ninport koi, anfin, kan nout libèrté, sé lès anou ésprim anou. Ouais. Sé lès anou, koman mi di sa, é nou jij pa demoun, mé nou sa fé konprann anou, an fin de kont. Ouais, ouais. Ou revandik in ti pé dé troi zafèr de la, ou ? Té, bin, oui, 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 ah. Oui. Oui, oui. I parl déza de gouvèrnman. Gouvèrnman la pou domine nout péi. Ali mèm, i mèt la gèr dan nout péi. Konm mi di dan mon shanson, la. Ouais, Babilone osi. Non, Babilone, non, pa tro Babilone, alor. Gouvèrnman plito, alor, in. Plito, parske pou demoun i ékout anou, Babilone, sé la polis. Oui, zandarm, sa, sak i vien, i arèt aou, i machin aou, alor ke le gouvèrnman lé diféran, li, la, in. Oui, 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 oui. In gouvèrnman, li inpoz in loi. Voilà. Babilone, li aplik la loi. Voilà. Sé sa. Bin oui. In ? Ouais, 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 ouais. Kan ou la ékri morso la, ou té dan in éta koman ? Koman la ékri sa ? Bin, la ékout mon kamarad la fé linstri. Bin, ah, la fé linstri avan, ou la mèt le tèks apré. Ah oui, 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 oui. Ah, dakor. La ékouté, mi di, bin, linstri la lé bon. Bin, mi sa mèt in afèr la dsi, moin. Ouais. Koman la ékri, mi di, té, bin, dan la zourné, ma di aou sa, é ma fini, in. In. Kouplé, refrin, tousala. Ouais, ouais. Ou la ékri dési, ou la anrozistr tout dési, pi ou anvoy pou li ? Oui, oui. Bon, ou anrozistr koman, ou anrozistr shé ou ? Ouais, mi néna mon studio, moin. Ah bon, dakor. Donk, ou anrozistr shé ou, ou anrozistr tout voi, mé normalman, ou miks pa, ou fé pa rien, é apré, ou anvoy pou li, é sé li ki... Sé li ki fé laranzman, sé li ki fé tout. Ouais, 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 zot néna le mèm lozisièl ou koi ? Mi koné pa. Ah bon, bin, ou anrozistr sur, je sais pas moi, sur Cubase ou sur un truc comme ça. Oui, voilà, sé sa. Épi, ou anvoy pou li, li néna sirman Cubase, épi apré, li rékipèr tout sa, é li aranz out voi, li aranz tout. Voilà, moin, mi fé mon priz de voi, mon kaz, é li mix laba, sé tout. Voilà. Dakor, alor, sé li i fé lé zaranzman. É dan nout libèrté la, dan nout libèrté, parske rogard, mèm in stilo néna an vèr, zone, rouz osi, konm lé vot, sé touzour in reggae, sa. Seggae. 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 Donk, talèr, sété in reggae love, é la, sé in séga avèk du reggae. Seggae, non, non, sé in seggae normal. In seggae normal, alor. Oui. Dakor, dakor, dakor. É ladan, ou parl de koi ? Ou parl d'amour osi, konm talèr la, dan la promièr shanson ? Non, sa i parl la guèr plito, la guèr. La guèr. Ouais. Zanfan té maltrété, tousala. La guèr pasé oubien la guèr aktièl, la, avèk Likrèn, avèk Likrèn, avèk la Risi, tousa ? Sé sa, bin, sé sa, ma la ékri lo morso. Sé sa k'ou parl dedan, alor. Ah, dakor. Donk, laktialité de tou lé zour i toush aou bokou, alor. Mé sé sa, bin, koman ti té, bin, dan la guèr dan lo monn antié, bin, poukoi pa mi ékri in morso, sé la guèr, gouvèrnman la pou domine nout péi. Alé, mèm i mèt la guèr dan nout péi. Ay, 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 ay. Pétèt la guèr va fini parske néna Donald Trump la, la gingn lo prézidansièl dé Zétazini. Èl di konmsa, li arèt anvoy lé zarm, li arèt anvoy lé fon pou Likrèn. Omoin, konmsa, li arèt in kou avèk sa. Mé bon, apré, li lé pro-ris, li, ou koné, li èm la Risi bonpé, li, in. Donk, la Frans, ki, li, èm in ti pé plis lé péi limitrof, sétadir lot péi la, in. É donk, nou va èt annuiyé, nou, la, bientô, non ? Mé sé sa, ma la parlé, bann misil la pou anvoyé, bann marmay défavorizé, bann zafèr konmsa. Ah ouais, ouais, ouais. La guèr, sé in afèr ki lé pa bon, sa, zamé bon, in. Non, fé lamour, fé pa la guèr, lé pa bon. Fé lamour, parèy. Mé si kan i fé lamour, i fé bonpé zanfan, apré, pou soign sa, la, ankor plis anmèrdé. I fo la guèr pou tié tout apré. Non, mé plézant, in, bien sir, mé... Oui, oui. Non, mé vo mié fé sa, fé lamour, mé fé pa la guèr ant nou, in. Ouais, ouais, ouais. Nou tout néna mèm san, tousala, si la tèr. Bah, de tout fason, nou fé pa lamour, nou abit pa an Ikrèn, nou, in, donk, lé bon, na rienk la Frans i èd Likrèn in ti pé. De tout fason, nou tout, lé san lé mèm koulèr, pou ke sa, nou fé la guèr ant nou. Voilà, exactement. Ou kroi ke le san de Donald Trump lé mèm koulèr ke le not, ou ? Mé tout lé rouz. Ah bon, pétèt. Nou tout lé rouz, ke nou soi noir. Non, lé san lé roz, nou la vi kan banna la bézé in bal dan zorèy la, le san té roz. Eh, mésyé Jean-Claude, kan nou lé noir, blan, nou tout lé san lé rouz. Ouais, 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 ouais. É sé de sa k'ou parl dan Nout Libèrté. Ouais. Sé sa, tout sa, shant sa tout de suit pou nou. Pa de problèm. Lé bon ? Ok, ou revien la proshèn foi ? Pa de sousi. Ou vien fé anou in ti tour la. Kan sa bann morso la i sort ofisièlman an klip, pou ke nou puis mèt a la télé. Soi avan lané i fini, soi apré. Ouais, lané i rès pa bonpé de zour fini, in. Oui, bin, i rès in moi, non ? Ouais, bin, donk i fo pèrsone tro lontan. Oui, si Bondié la pitié, oui. Si Bondié la pitié. Ou sa fé ali soi a Moris mèm ? Ah, bin non, mi fé La Rényon. Ah bon ? Mi fé La Rényon. Voilà. Madagascar osi i kout pa shèr osi, alé fé le klip laba, in. Oui. Bin, sé in voyaz, sa fé troi, kat klip d'in kou, apré ou revien. Oui. Ah, néna bonpé de moun i fé sa osi, in. Oui, sa fé lé klip ayèr, oui. Ah oui, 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 lé gayar, lé gayar. Ou pé alé an Frans osi, la proshèn foi ou sra an Frans, ou gingn fé le klip avèk David Louisin. Koukou David, parske bientô, David sra an Frans laba de manièr, anfin, konm li la di amoin, li sra an Frans, épi donk, li ariv laba, si néna in kréol, li ariv laba, li va donn in ti kou d'min, li va donn in ti kou d'min laba. Ah, David Louisin. Oui, big up David Louisin osi. Big up David Louisin. Mèrsi aou. Mé mèrsi bien, Jean-Claude. Mike Love, in. Oui. Mike. Mike Love. Mike Love, in, d'avoir été avec nous sur ce plateau ici cet après-midi à Bassin Labou, in. Mèrsi. Nou retrouv. Mèrsi bien Kanal Austral pou l'invitasion é mèrsi tout lékip Kanal Austral osi. Lé bon, navé Émilien osi, lot koté laba. Ouais, Émilien, Jean-Claude. Lé bon, navé Jean-Claude Gigant osi avèk nou zordi laba. Oui, ti koné pa son non. Ah, momon, sé Joseph sa. Oui, oui, koté Sanji laba, non ? Oui, pa tro loin. Ah oui, oui. Voilà, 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 voilà. Mé la, sa ou alé sur sèn laba, in, pou cette dernière chanson, Nout Libèrté, épi nou retrouv in proshèn foi. Pa de sousi. Mèrsi Richard, ki lété a la teknik zordi. Mèrsi aou. Mèrsi out dalon. Koman i apèl out dalon, lé avèk nou laba, avèk son kaskèt la ? Sa sé mon papa. Ah, bin, papa, mèrsi bokou. Mon papa i apèl Clément. Clément, mèrsi bokou Clément d'avoir akonpagné le garson avèk nou zordi, in. Mèrsi bokou, lé gayar, d'avoir in papa konmsa, in. Ah, bin, li èm la mizik, é amoin, mi èm la mizik osi. Exactement, lé trè bien, in. Clément, nou remèrsi aou bokou, in. Mèrsi bokou azot tout osi. Ouais. In ti mo pou dir, pétèt ? Oui, mi fé in ti bizou à ma petite fille. Oui. Et à mon madame, et à toute l'équipe Ylang Ylang, et à tout sak i koné amoin. É bon. Lékol Ylang Ylang, é tout sak i koné amoin. D'accord. Merci beaucoup. De rien. Merci. Pas de souci. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste. É mi lès Mike Love alé shanté Nout Libèrté. Allez, à la semaine prochaine. Dési la tèr, rien ne va plus. Laba, la guèr la pou masakré. Dan le mond antié, rien ne va plus. Tou lé zour, mo fé mo lapriyèr. Ali mèm la-o ki pé désidé. La vi zordi, sa bien konpliké. Sa mésaz Bondié, li la anvoyé. Tout bann zanfan laba, la pou pléré. Bann misil, la pou anvoyé. Dan in kartié défavorizé. La guèr laba, la pou bonbardé. Bann inosan péyé pou lo koupab. Fo nou arèt fé lo mal anvèr nou prozin. Fo nou donn anou la min. Fo nou arèt fé la guèr ant limanité. Dan mon lékèr, moin na bokou souvenir. Tout bann zanfan ki pèrdi zot fami. Larm koulé dan zot lizié. Dan son lékèr li bien déshiré. La pé dési la tèr, sa mi vé bien. Fo nou lèv la min la-o pou réklam zistis. Gouvèrnman la pou domine nout péi. Ali mèm i mèt la guèr dan nout péi. In matant ki pé ploré, la li di amoin, li pèrdi son mari. Tou lé zour ke li asizé, son la tèt li bien fatigé. Ali mèm ki koné son doulèr. Amenn nou vèr somin la limièr. In sèl solèy pou éklèr tout la tèr. Amenn nou vèr somin la limièr. In sèl Bondié ki rézoud nout problèm. Donn anou la min pou nou avansé. Nou tout nou san lé mèm koulèr. La vi zordi lé bien difisil. Mèt la zoi, bonèr dan nout lékèr. Tout la fami zot lé réini. Zot kontan trouv so libèrté. Avèk la fors Bondié la donn anou, nou va gard ali pou touzour. Sé avèk toi, mon frèr, mo kontan trouv mon libèrté. La guèr la fine arété tou lé dé. Sé avèk toi, mon frèr, nou kontan trouv nout libèrté. La vi azordi.